Ar feadh 56 nóimint dá gcluiche le seaimpíní na hÉireann Luimneach i mBabhta 2 bhí an Iarmhí gach pioc chomh maith leo. Ar deireadh tháinig na seaimpíní slán is bhí sé chúilín eatarthu. An éireoidh leo na deacrachtaí céanna a chruthú do Thiobraid Árann? Tá Tiobraid Árann tar éis dul go mór i bhfeidhm ar a lucht leanúna lena ndea-thaispeántas ach ní bheadh aon deis ag foireann Liam Cahill na maidí a ligean le sruth agus é ráite aige go mbeadh an phainéal á ghearradh aige ina dhiaidh an chluiche seo. Cé a bheadh fágtha don chraobh? Mac Dara Mac Donncha i mbun tráchtaireachta. Go leor imreoirí nua ag fáil a ndeis do Thiobraid Árann agus imreoirí aitheanta ag filleadh chomh maith. Dan McCormack agus Brian McGrath sa líne leathchúil, Noel McGrath i lár na páirce, Jason Forde mar leath-thosach láir agus Mark Kehoe sa gcoirnéal, Conor Stakelum taobh amuigh de. Feicfidh muid cén chaoi a bhfuil siad sin inniu. Maidir leis an Iarmhí, bhuel, an-taispeántas uathu i gcoinne Luimnigh sa mbabhta deireanach. Noel Connaughty ag leanacht leis mar chúl báire, Tommy Doyle, Mar lánchúlaí, Shane McGovern i lár na páirce agus Darragh Clinton agus David Williams chun tosaigh. An bhlocáil déanta ansin. Teacht trasna Conor Gaffney agus í scuabtha amach ag an Iarmhí. Teacht ar ais ag Noel McGrath, Noel ag breathnú ar sprioc, Noel ag oscailt na nguaillí agus Noel á chur thar an trasnán. An scór. Curtha isteach ansin ag Johnny Ryan. Faighte anois ag Mark Kehoe, Mark Kehoe, an píosa scile ag Mark Kehoe, ah, álainn ag Mark Kehoe thar an trasnán ag an deireadh, ach an píosa scile le héalú, álainn ar fad. Cóngarach don taobhlíne, David Williams ag iarraidh í a choinneáil istigh. Faighte ar ais ansin ag Jason Forde ó na Tiobradaigh. Tá sé faighte ag Andrew Ormond agus curtha ar thar an trasnán ar deireadh ag Niall Mitchell. Cúl báire ag teacht amach. Rhys Shelley agus ceann mór millteach fada isteach sa gcoirnéal. Seachadóir Jason Forde, Jason Forde ar ais dá chéad chluiche i mbliana agus, bhuel, sin é an fáth gur maith le lucht leanta Thiobraid Árann é a bheith ar ais. Ceann mór fada isteach sa gcoirnéal arís. Rás atá ansin, Mark Kehoe ag teacht trasna, bhfuil sí faighte aige? Níl. Tá sí faighte ag Mark Kehoe anois. Contúirt anseo don Iarmhí, Mark Kehoe íseal! Mark Kehoe, isteach sa gcúl, chéad chúl, bhí sé ag teacht ar bhealach. Fuair sé an pas ansin ó Andrew Ormond. Lean sé ar aghaidh agus íseal agus crua. Ní raibh seans ag an gcúlbáire. Tiobradaigh ag teacht arís, Seán Hayes. Hayes á cur ar aghaidh anois agus imreoirí ag teacht arís mar a deir siad ar fáil. Ar thaobh an tí seo do Mark Kehoe arís, bhfuil ceann eile ag teacht? Á! An dara cúl ag Mark Kehoe. Bhí sé sin beagáinín ró-éasca an tslí a ghearr siad trí chosantóirí na hIarmhí. Trí 4 phas ansin. Beidh seo Conor Stakelum. Pas deas óna chamán ar aghaidh go dtí Mark Kehoe ach bhí an iomarca ama agus spáis ag Mark Kehoe ansin. Tá siad ag teacht arís le Jason Forde. Jason Forde an pas trasna agus Conor Stakelum díreach dá chamán, buailte go deas aige thar an trasnán. Noel McGrath dul trasna na páirce. Ceann sin gearrtha amach ansin. Peter Clarke. Ag an pas ar ais. Seo do David Williams agus David Williams thar an trasnán. An Iarmhí ag fanacht leis. Teacht ar an pas siar, ar ndóigh, an-bhua ag Tiobraid Árann, an mbabhta deireanach in aghaidh na Gaillimhe. Seo é Noel McGrath, fuair sé ceann sa gcéad leath, tá ceann eile faighte ag Noel McGrath. An t-imreoir is sciliúla dá bhfuil ann. Rhys Shelley amach an taobh. Ar é seasamh leo féin, an iomarca spáis Jason Forde an t-am sin, Forde isteach sa gcoirnéal. Á, Billy Seymour ag éirí go hard ansin. An-imirt aige siúd. Sé faighte ansin, bhuel, deacrachtaí ag na cosantóirí Iathghlanna. Ó, botún déanta anseo, seo seans ar chúl. An ceann sin trasna, caithfidh sé scóráil, ba chóir. Ó, tá sí curtha thar an trasnán. Bhí sé níos éasca cúl a fháil. Ceann mór ag titim isteach i mbéal an chúil. Imreoirí tugtha chun talún, bhfuil? Réiteoir tada as bealach. Pas siar anois. Níl sí glanta fós. Tá sé slogtha anseo, plúchta ag tosaithe Thiobraid Árann ach ar deireadh thar an trasnán. Ag David Williams. Sin poc saor. Egerton. An titim istigh ansin. An seilbh fós ag an Iarmhí blocáilte. Na cosantóirí siar ann. Féach ar an pháirc. Tá sí bog ceart. Seo do David Williams! David Williams fad na talún! David Williams isteach sa gcúl! Agus, bhuel, ceapaim nach mbeidh Liam Cahill róshásta lena chosantóirí. Bhí ceathrar díobh ansin ach theip orthu an liathróid a ghlanadh. Ceann mór ag titim i mbéal an chúil, liathróid ard eile ag dul isteach ansin agus, bhuel, tá imreoir tugtha chun talún anois, céard a dhéanfas an réiteoir? Tá sé ag dul isteach, poc éirice bronnta. Agus, sílim, bhuel, deacair a rá, ar aon chuma, tá poc éirice ann. David Williams á tógáil bualadh íseal sábháilte go maith ag Rhys Shelley. B'fhéidir go raibh an iarracht beagáinín beag róchóngarach dó, mar sin féin, bhí jab le déanamh aige agus rinne sé an jab go maith. Seilbh faighte ar ais ag na Tiobradaigh, sin do Conor Stakelum, Conor Stakelum ard agus Conor Stakelum thar an trasnán. Tá siad ag tarraingt leo séú cúilín aige siúd ón imirt. Isteach sa gcoirnéal anois. Tá seilbh fós ag an Iarmhí. Mar dúirt mé, ard-iarracht uathu in aghaidh Luimnigh. An tseachtain seo caite seo do David Williams arís. Williams agus tá 1-11 scóráilte ag David Williams anois. An-taispeántas go deo uaidh. Arís an modh díreach ag an Iarmhí, liathróid ard isteach. Léimt ansin, bhfuil an tseilbh acu, David Williams ag lorg a phas, tá sí faighte aige, tá an dara cúl scóráilte ag David Williams! Agus go tobann níl ach sé chúilín eatarthu. Fuair sé an pas ansin ó Niall Mitchell agus críoch álainn. Fad amach ar an taobh anseo. Bhuel, bhí rith an ráis le Tiobraid Árann ar feadh i bhfad. Píosa deas scil ag Tommy Doyle. Go hálainn anseo ag an Iarmhí anois agus seo an seans. Agus í curtha thar an trasnán. An-taispeántas anseo ón Iarmhí. Rhys Shelley. An poc ag titim istigh i mbéal an chúil. Faighte ag Bonner, tá sé blocáilte. Jason Forde, ceann sin buailte isteach, tá sé ag an gcúl báire. Má tá, bhfuil sí istigh? Agus tá, bhuel, tá an liathróid istigh san eangach. Beagáinín cosúil le húd a scóráil Éire in aghaidh Shasana. Jerry McLaughlin, blianta ó shin, Ginger McLaughlin. Bhrúigh sé é. Breathnaíonn muid arís. B'in Jason Forde. Bhuail sé droim an chosantóra. Sin batáilte síos. Bhí sí ag an gcúl báire, theip air í a ardú. Bonner ag teacht isteach agus chríochnaigh an liathróid taobh thiar den líne. Rhys Shelley agus a. Bhuel, farasbarr 7 gcúilín eatarthu. Tá beagáinín dian, b'fhéidir, iarrachtaí na hIarmhí anseo. Really happy with the young lads, the endeavour. I'm trying to build a squad that's there. You can see obviously some of the older players coming back in. Look, the narrative on today is, is, is very simple. You know, we came down to Tip, we performed probably for 25, 30 minutes in the second half, and we got very close at the end to maybe, you know, causing an upset similar to, to two weeks ago. But we build on today and then we welcome Antrim to, to Cusack Park in, in two weeks' time. 3 from 3 um, but yeah, there'd be a lot of areas that, that would give us concern today. So, you know, you look at Limerick, I suppose, as they're progressing through the league as well, they're, they're starting to ramp it up. So I'd say in two weeks' time that will be, you know, it will be a high tempo, important league game in, in, in the Gaelic.